Malo amene mumandiuzaja ndi amenewa? Eh. O, nde mukufuna chimenechi chiwoneke? Aha, nthawi iyo iwoneke kuzungulira wotchi. Wotchi, ya, wotchi iyo isiyenda, isakhale pa half past, pa quarter past, isiyenda, isakhale maminiti. Ine ndikhala apa, chipira chiwoneke bwinobwino, chachitali. Basi. Zono stadion imene mukufunayo ndiyo kuti wotchiyo ndipangenso kuti isiyenda pa chitusi ipo kapena ingokhala fixed mokasikiko? Isiyenda. Koma isakhale pa half past. Isiyenda? Isakhale pa half past. Ndisotero. Isakhale pa half past, isiyenda. Basi. Iwe mukufuna zinthu zinga? Cha chimodzi cha pa WhatsApp, china cha pa profile, china cha pa Facebook, ndekuti zonse zitatu. Iwe ndinu okuza kwambiri. Iwe mungandichose ku Lilongwe ndibwere kuno tisajambule zinthu zitatu? Kodi mesa tinagwirizana kuti ubwere uzandijambule? Iwe ndekuti mundilipiratu ndalama ya zinthu zitatu. Chabwino be, tatiyeni, tayimani uko. Pa Facebook. Iwe muzandichedwese, zinthu zitatu ndawi mukunditayira kale. Aha. Imeneyi bwa? Ndione. Koma imene nde zikuoneka bwinotu. Zomwe ndimanena kuti wotchi iziyenda, magalimoto sakuoneka, sakuyenda, matayala, nanga ine nzingooneka ndaziwa bwanji kuti ndili ku Blantyre? Ndikufuna city yonse ioneke bwinobwino. Kodi mumajambula bwanji? Sono iwenso ndinu ofuta bwanji, zinthu zitatu zomwezo basi mundisokoneze zochita. Tayimani. Jambula china sichili bwino. Mundijambuleko. Ndichoteka. Kasi wabwino. Pangani zomwezo. Iwe mukufuna zinthu zinga? Ziwiri. Ndisoteka. Iwe tachokani kumeneko kuime mkasi. Chokani ndijambule. Kodi wabwerera ine, wabwerera mkasi? Ndabwerera iweyo, komano mkasi iwe akufuna chitusi tikuonese kunena kuti ntchito zimalowa. Ntchito iweyo simunabadwe. Mwaziwona? Mbambande. Pamenepo. Ndipo zili ke. Makondera basi. Iwe ndingati zoyokondera chani? Iwe simunabadwe. Sizokondera zimene. Mkasi anabadwa. Zono iwe tandipaseni namba foni yanu kuti ndikutumizireni zinthuzizo. Pa Bluetooth so zimatheka. Ayi, koma nanga sindimapangira kuti ndikutumizireni zinthuzizo, komanso ndekuti tiziwane. Apa taziwana, ndizibwerabwera, ndine customer apa. Eti. Ayi, ine ndi wa ku Lilongwetu, angondiitana achiziluwa kuti basi ndisajambule. Achizilu ndani? Kodi ayi, munthu wamkulu, sindimatanthauza chizilu. Kumawapasa anthu ulemu nthawi zina ndi bwino. Muluza nazo kuti makasitoma. Asoona. Nde apapa tiye ndisikuperekesani tikambirane kuti tipange bwanji. Nde kuti mungondipasa namba foni yanu. Kuti Bluetooth so zimathekatu. Ayi, ndikujambulani, koma ndikupanga kaye nzeru. Tayimani iwe pamenepo. Kodi mesa iwe mukufuta kuti zinthuzi zikufutafuta? Mwati mukundichedwesa. Ayi, atangondipasani namba foni. Ndipaseni namba foni, ndikutumizireni zinthuzizi pa WhatsApp. Pa WhatsApp, usati pa Facebook? Pa phone book ponso ndisoteka. Eya, maziro anga? Maziro 4. Basi. Chabwino. Zikomo. Tsiku labwino. Komatu ndalama sinapereke kapena zina. Ayi, munditumizira pampamba. Mutumiza pampamba. Iwe tiye tipitirize. Ayi, sindijambula. Chifukwa? Jambule iwe, ukazifika ndikupasa naye manamba. Aya. Iwe kuno umabwerera ine, kupanga za atsikana. Uwaona? Atsikana wacho kupanga mahiti. Iwe muzikhala ngati munthu wamuna. Munthu wamuna sakwiyatu. Komanso mkazi alibe maipusi amene uyu. Ali ndi maipusi, iweyo maso ano ndi amene ali ndi vuto. Ndayiwala sokozi yomwe ndimafuna likuyima stand. Mupange short. Ayi, chimenecho ayi sichinatuluke bwino. Inu za wochi mukukanika kuyendesa, wochi sikuoneka, phazi kukanika. Zono iwe kodi mukufuna chani? Chabwino, tichoka tikajambulise pena. Iwe munthu basi kumapanga zachibwana basi. Tikajambulise pena. Apa sukujambula bwino. Apa pachaipapo nja. Nanga zonse zikukanika apa, bola tiyeni. Ayi. Pa chithunzi cha ujeni. Ayi. Pa clock, pa flyover. Ah, basi tiye. Koma iwe ndaiwala kamba wanga. Zono iwe. Mundiwonjezera ndalama. Chifukwa mwandiyendesa mtunda wautali kuchoka kuja, tafika apa mumati pa chani? Pa Shishiri. Stadium. Basi so apa kundiyendesa, iwe undipasa ndalama. Kodi iwe ntchito yomwe ndiyo jambula? Zono ntchito apa ndikupanga ntchito yojambula, mesa ndikupanga yoyenda. Zono ntchito ine ndi yoyenda. Tsopano uzijambula utangokhala kwa. Ayi, mzamandiseweresa. Kujambula apa kumene kwezi simukujambula zolongosoka, tijambulire apa. Apa? Kodi ichi sichija chimakhala pa ndalama ichi? Aha, ndifuna ndikaoneke pa ndalama. Ndiwe mukuona ngati kujambulani pa ichi, ndiye kuti akuyikani pa ndalama. Ichi mesa chimabwera kumbuyo kwa ndalama, John Chilembwe amabwera kutsogolo. Olo iwe. Ndifuna ndikakhale pa John Chilembwe. Olo iwe muli pa ndalama, anthu angafuna ayike ndalama yo mthumba. Mmene mumaonekera iwe. Anthu atakumaopa kuti koma ndalama yo mthumba apo zizanduka. Koma basi tatiyeni ndikujambuleni ndimalize. Ine ndizibwerera ku Lilongwe. Koma njofu iyi. Amene anapanga njofu iyi ndi waluso. Nanga wamva kuti ndi njofu imene? Ndisha. Ng'ombe ngati imene? Kodi ng'ombe? Saziwa. Ng'ombe imeneyo. Ng'ombe, elephant. Ng'ombe ndi elephant. Kodi nanga iwe ngati kusukulu munapita, amati ng'ombe ija elephant. Koma ichichitu ndizwanga. Apapa nditenge picture mapeto. Chifukwa ichi chiwakufumiza ku South Africa, akukhoza kulemba ntchito. Zoona. Ndekuti amadziwa kuti uyu amapezeka pa ndalama, John Chilembwe, achizache. Zono iwe pamene pamuta kulumba. Iwe ndimakuwuzani kuti apapa mugwa. Ndimasiwa kuti apapa iwe mukuyenera mugwe. Ndiye munayamba mwapangako zinthu zadongosolo. Aha. Wapona penepa? Aha, ndiye ine ndikhalapo, china ndimapo, china nsayimapo. Pamwambapo palibe masitepe kuti kungokwera masitepe yo kupita pamwamba paja, chifukwa apo ndipo pangatuluke chithunzi chabwino. Ya. Ndikuti mutakakhala pakati pa mikango paja. Imene nde bola kumwa tameki. Oh, ukuopa kufa? Anthu okalamba ndi amene mumaopa kufatu, ife achinyamata sitiopatu. Inu olo kumafa lero mulusa cha. Pamene papo. Koma inunso nde smart, ha? Ine ndimanena kuti mujambule chabwino chioneke cha pa ndalama. Kodi iwe kwenikweni mukufuna chani? Nanga ichi chiolo pa chingakwane. Iwe mundichedwesa. Apa ndikujambula chomaliza, ngati simuchikonda mungondipatsa ndalama zanga ndizibwerera. Ukundimva? Ndikupatsa usanajambule. Ayi, iwe nanga basi munthu chilichonse muzingopeza kuti ukukana ndekuti iwe mukuona ngati kuti basi. Osamapweketsa ntchito ya anzanu, ukundimva bwinobwino? Iwe mukundimva? Iwe, muzamapweketse ntchito ya anzanu, ukundimva bwinobwino inuyo? Ayi iwe basi mwandichosa kuja kundibwereza kuno kuti ndisakujambuleni basi apa. Ichi ndi chomaliza. Ichi ndi chomaliza. Maliza, mesa ndimafuna zitatu. Zono iwe mesa chilichonse mukungokana kuti basi zizile bwino. Kodi iwe mukufuna muoneke ngati ndani? Chomaliza. Ndi zovala zanu zonse chapasi. Mukufuna kuti basi zovala zonse chapa pa kamera basi zioneka zochapa. Zovala zakuda pa kamera pa mukufuna zioneke zoyera. Akanakhala mtsikana wa madrid wa madamu ndinawo. Iyayi, mtsikana uja ndisoti sangokupwetekani, osamayesana. Kuti ichi chomaliza. Ngati sichikhala bwino, timenyanapo. Umenyana ndine? Eh. Iwe, ndakuitana kuchoka ku Lilongwe kubwera kuno, umenyane ndine? Ndiye mumanditana kuti musisandisewelera. Ayi, ngati ufuna uzipita ulibe mkono, ntakuthyola mano, ndiye uyerekeze. Ayi, iwe ndikunyenyanyenyani. Ayi, basi munthu mwandiyendesa kose kuja musekandusa. Ichi ndi chomaliza. Ndipo uwonesese chomaliza ichi musachikane. Basi tajambula kale, tajambula. Basi. Ndimanena zija zimenezo kuti mapeto ake simukujambula bwino. Chabwino tichoke apa, tikajambulise pansewu. Amenewo malo omaliza. Malo omaliza pansewu. Mukapanga zachibwana, timenyanapo. Akukwezani. Ndimajambula iyi bwana. Ya. Imeneyi? Imeneyi nde ili bwino. Ah, basi. Ndoti mungondipatsa ndalama ya sitatuyo. Imeneyi nde ili bwino. Ah, basi, tasukani. Sanakupwetekeni koma? Ayi, ndimafuna ya pa status ija imene. Sono mumafuna yotero, mukanatiuza nthawi yabwino sitikanapeza kuti basi konkuja ku 2 koloko tawa kuja. Amati kuchani? Chija chawo chichi. Mesa tikanapeza kuti basi. Mwabwera konko. Koloko tawa. Ah, basi. Chili bwino chimene.